CEBC Khrihfabu kum 20 le kum thum a tlin ni ah phungchim kan in thiah ti a si i khua tampi a ka ruahter. Kumkhua lei in ka tuak tikah ziah 60 ka tling deuh rih ṭung lo. Tar ka si rih lo ta ka ti. Cun position lei i ka ruah tikah GS ka si ṭung lo ti kan tiin ka ruat. Cun Khrihfabu experience lei zong ka tuak tikah ziah ka tlinnak um ṭung lo tiah khua ka ruat len. Hika ah kan i pum hlan te ah Sathleng nih cuticun kan birthday poah ah hawikom lenglei kan thiah hna ti vun ka chimh tikah ka fiang. Cu bantuk Khrihfabu lenglei sawmmi ah kaa tel khawh ve ca zong ka lawm. Ka qualify lo hmanh ah dawtnak tu si tiin ka bawmh khawh caah cucu kaa lawmnak si ti kha mithmaiṭhi ah vun chim ta ka duh. Cun tuchun ah hin kaa phuhrunnak pakhat le Kaa chuahsuahnak pakhat te cu a sunglawi tukmi Khrihfabu birthday ah a sen te maw, a rang te maw, a nak maw kan sunsak tukmi Laithil vun i hruk ding si nain kaa hruk kho lo, mileng ka si caah rak ruat thiam ko u ti kha vun chim ta ka duh i cun Kum 19 ka si lioah kan unu pakhat a nikhua tuk lomi hei ti ning law cu nih cun a ka zoh i a ka timi cu Pa Hreng nang cu atu na tlangval lio nakin na tar deuh tikah naa dawh deuh te lai a ka ti i cucu ka rak zum pah. Asinain Khrihfabu cu tar lei deuhdeuh dawh deuh dawh deuh a si. Minung cu a si lem lo. Na no chin lengmang an kan ti ah khin kan i zum suah tawn. A luancia kum nga hrawng kan hmanthlak zoh ṭhan ahcun cul lio le atu lio kan biang te hna khi aa dang tuk. Hi cucaah cun minung cu iang kan ngei lo chin lengmang ko lai nain Khrihfabu cu a puitling deuhdeuh, iang ngei deuhdeuh, aa daw deuhdeuh a si ding kha Cathiang lawng nih a kan cawnpiakmi si ti kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh i cucaah cun tuchun ah Khrihfabu a birthday a si caah Khrihfabu a muisam a hmanthlak kha kan dihlak in cuanṭi hna usih ti kha ka van i thimmi sisehlaw Cathiang kan van relter lai. Lamkaltu pahnih 42 in 47 tiang kha ngai hna usih law. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le tu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mi zapi kha ṭihnak in a khatter hna. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herhning cio paoh in an i phaw. Nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian khan thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifa tein an bu chungah khan a luhter lengmang hna. An Pathian Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Hika lamkaltu hna, Khrihfa hmasa hna an hmanthlak kha Cathiang kan rel ah khan sui khawh a si. A pakhatnak ah cawnpiaknak ngaih awkah an i pum lengmang, cawnnak ah an i hrawm. A pahnihnak ah nun an i hrawm, Tangka ngeihmi vialte kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha an herh ning cio in a sifakmi, a har deuhmi, ei awk ngei lomi ti khan an i phaw hna i nun an i hrawm. A pathumnak ah hawikomhnak fellowship an ngei. Cun Pathian thluachuah an hmuhmi eledin an i hrawmṭi i hawikomhnak an ngei. Cun thla an camṭi lengmang. A donghnak cun Pathian rian an i hrawmṭi. Cucu Khrihfa hmasa Khrihfabu aa dawhnak, iang-ngeihnak an hmanthlak cu si. Cucaah nihin ah kannih kum hra maw kan si, kum 20 maw kan si, kum 30 maw kan si, kan Khrihfabu muisam tah zeidah kan lawh? Khrihfa hmasa pawl an nunning hi kan i cawng kho maw ti kha tuchun ah kan i ruahṭi ning siseh ti kha hmasa bik ah in chim ta ka duh. Khrihfabu a muisam Pathian bia zohchih in an tahnak cu pakhatnak ah aa pummi attendance a si. A pahnihnak cu thawhlawm a si. A pathumnak cu cawlcanghnak activities si. Cucaah cun nihin ah member 3500 renglo simi nih attendance kan i pumh ning hi zeidah an lawh ti kha tuak ca hau. Cun a pahnihnak ah kan thawhlawm zeidah lawh ti zong tuak hau i buatlak in a zat cun hi thawhlawm kan zoh tikah ting 30 le ting nga tiang budget si cheukhat ca cun rel hmanh a har tuk tam taktak si. Nihin ah Khrihfabu CBC USA ram chungah a ngan a ṭhawng bochanmi nan si. Kan pa Reverend Dr. Ngun Awi a bia i hlan ahcun cakei hmanh nih a seh khawh lo dingmi Khrihfabu nan si. I cucaah cun a pathumnak kan vun zoh rih ahcun activities tah cawlcanghnak tah zeitluk dah kan tuah khawh timi a pathum khin zoh ding a si. Khrihfabu hmasa pawl cu an i pum ti voi khat lawng si lo, an i pum lengmang, cawnpiaknak an ngai lengmang, hawikomhnak an ngei lengmang, nun an i hrawm lengmang ti si. Cucaah cu Khrihfabu cu nun i hrawm a si. Thluachuah i hrawm a si. Thazaang ministry i hrawm a si. Kan i dah kan i hrawm dih kho maw timi kha cun nih cun a langhter. Voikhat cu Johnny an timi pa nih hin pum an dih hnu ah inn an ṭin i ka nu kaa pum ti lai lo tiah a ti. A nu nih a khuaruahhar. Zia ka fa zei ruangah tiah a hal i mi ka hmuhmi hna paoh khi pumnak ah mi ka hmuhmi hna paoh khi mi depde lawngte an si. Ka ca a ṭhami an um lo. An nun cawn awk tlak um lo tiah a ti. Cu tikah a nu nih ka fa naa pumh hau tiah a ti. Siah cu ka nu kaa pumh ding a ruang pathum rak ka chim tuah tiah a ti. A pakhatnak ah naa pumh ahcun na caah thil ṭha a chuak lai. Thil ṭha na cawng lai. A pahnihnak cu i pum cu Pathian nih a kan fialmi rian a si. A pathumnak cu nang cu mi sawsawh na si lo, pastor na si tiah. Pastor pakhat a simi kha pum ding ah a nu nih a forh cang. Nihin ah pastor zong pum kan huam lo cu. Caan an kan thiah lawng ah pum zong kan um kho cu. Pastor pa pakhat cu Khrihfabu nih budget a zawh deuh lo caah part time tein na kan zohkhenh ko lai an ti. A si ahcun thlakhat ah voihnih lawng kaa pum ve lai tiah a ti. Khrihfabu cu an ngaihchia ko. Pum hi mi fial ma hau maw? Mi forh ma hau maw? Pum hi kan nun nih kan thlarau nun nih a hlam maw? Kan i nuam maw? Kan ca a thlum al maw? Fial chom kan hau ti zong kha ruah ngaingai hau i cun ika America senator pakhat nih campaign a tuah lio ah pastor pa he an i tong. Senator pa nih cun pastor member president na ngeih tiah a hal i 50 a ti. Active member tah a ti 50 tiah a ti. Ah, cucu phungchim thiam taktak mi pe na si lo cu member 50 ngei i active mi 50 si cu na mak ko la hi tiah a ti. Pastor pa nih cun saya a si lem lo. Pastor a bawmtu active mi hi 25 an si. Pastor a dohtu hi 25 active mi hi 25 an si tiah. Khrihfabu siaherh tuk ruangah pastor doh te hna hi active a rak si ve. Khrihfabu zeihmanh tuaktan loin, ruat loin, pum zong pum loin, pastor te zeidah an lawh, an bau maw, an ṭhawng maw ti zong a tuaktan lomi Khrihfabu zong kan um ve hoi. Tuchan cu active lomi kan tam tuk. Cucaah cun nihin ah Khrihfabu muisam kan cuanter khawh dingmi cu aa pummi zeidah kan lawh, kan thawhlawm zeidah lawh, kan cawlcanghnak activity zeidah lawh timi kha cucu kan tah khawhnak a si. Khrihfabu pahnih a member a zat komi an mi Khrihfabu min cu ka chim lai lo. Cucu tahchunhnak vun chim ta ka duh. Zung ah ka ṭuan hnu hin Khrihfabu khi research bantukin kan tuah pah lengmang, khual zong kan tlawm pah lengmang tikah Khrihfabu kan del le kan ṭhawn le iang kan ngei le ngei lo, zeidik kan lawh kan damdam lo ti kha research tuah bantukin kan hlat pah lengmang i Khrihfabu pahnih cu member aa zatmi an si. Khrihfabu pakhat cu kum khat cheuhra cheukhat an target hi ting nga a si. A dang pakhat cu ting li a si. Cu ting nga budget suimi hna cu an kut thawhlawm khi zat khat ah khin 700 lengmang chuak tlawm bik. Khat lei cu 300 hrawnghrang lawng te chuak. Member zat ko mi. Cun a target ting nga budget a suimi le ting li a suimi hna kha income an tuak ahcun ting li a suimi hna member pawl an income kha ṭha deuh. Cun attendance lei zoh tikah kha ting nga a suimi hna Khrihfabu kha an attendance pe si bak si. An biakinn i tlum lo. Zate zan in i pum i zate zan khi zapini bantukin a pum an tam. Sinain khat lei budget ting li hna cu zate zan ni pum i minung kha paku hmanh tling lo. Cun cawlcanghnak lei ah zoh tikah a budget ting nga a suimi hna kha kum khat ah hin crusade voi li voi nga an ngei, training voi thum voi li voi nga an ngei. Khat le cu tam bik voi hnih crusade training voi khat cawlcanghnak hi thil rit tuk. Member zat ko mi income hmanh khat lei hi a tam deuh mi an si. Cu ahcun nihin ah kan nung ko nain hmai kan fong maw, kan ṭhang maw, kan puitling maw timi cu nihin ah aa pumi zoh ah le thawhlawm zoh ah le kan cawlcangh ning zoh ah mithlam cuanter khawh a si. Cucu member kip zong nih kan hmuh lai kan i pumh ning zong ah hika in kan thawhlawm zong activity zong um lengmang si. Cucu Khrihfabu mithlam a hmanthlak kan sui khawh dingmi cu a si. Khrihfabu kannih chim ko ning law CBMC Khrihfabu ah Khrihfabu khi kua kua September ni hlen hi ah kan rak dirh i Cuka cun America pastor ka ṭuan hmasanak si. Kum nga tiang hi cu hika Khrihfa hmasa pawl an tuah ning, an cawlcangh ning, an muisam khi kan keng ngai. Kum nga hnu cun a tlau bantuk a si. Atu kum ti lo hnu cu ka thei lo. Chim duhmi cu a tlawm a tam kha si loin minung kan ruah ning, kan zumh ning, planning kan suai ning zong a si lai. Nihin ah a tlawmmi cu kan i hruai kho deuh ti kha si lem lo. A nganmi le Khrihfabu lian deuh cu an cawlcang kho deuh, an ṭhawng deuh ti kha si lo. Kan zumhnak le kan pom ning, kan planning tu kha biapi deuh cu si ti kha van langhter ka duh. Nihin ah Khrihfabu ngan le Khrihfabu hme kan i dannak zong te hi keimah ka hmuh ning van langhter ka duhmi cu Khrihfabu ngan ah hin member pawl an zia ṭha. Kan CBC ti ko selaw nan zia ṭha. Zia ṭha ti tikah Khrihfabu cawlcanghnak ah Khrihfabu khuakhannak ah pastor te an cawlcanghnak ah dai tein e um tiah ṭhut dir si ko. I thlak kha i tim si lem lo. Sinain a dernak pakhat ve cu member 3500 kha hika pulpit cungah hin thlacam khomi pa zeizat kan si, Bible ca rel khomi pa zeizat kan si lai, chairman ṭuan khomi pa zeizat kan si lai timi kha a cuai thlai ve hau. Member tlawmte zan-hnih ahcun caan thiah khawh lo pakhat hmanh um lo. Kannih kan Khrihfabu ka zathum kan si i thlacam kan thiah khawh lomi cu na tung pakhat te lawng si. Na phungchim ngaih ka a nuam tuk ka ti ko nain caan thiah cu ka si kho lo ee, rak ka zaangfah ko law ti si. Caan an hmang kho dih. Cucu thlarau lei in kan zoh tikah ṭhanchonak um ve. Cheukhat cu kan lungput le kan ruahnak a ummi cu Khrihfabu ngan i kan um ahcun thawhlawm kan pek lo zongah kan i pum lo zongah pastor te nih an kan thei lo. Kan luat lak, kan hna thiang ti si. Khrihfabu fai kan um ahcun pumh lo zong aa thei tuk i mual kan pho. Thawhlawm pek lo zong an kan theih tuk lai. Ti si. Khrihfabu ngan kha daithlang thim i thim si. Nihin ah member kan luh ning zong kan khuaruah ning kan saduhthah hi member kan va luh tikah ke nih hin hika Khrihfabu hi zeidah ka va ṭhahnem deuh lai ti ti nakin zeitindah kaa miak deuh lai, kaa hlok deuh lai ti a zohmi member luhnak lei zongah kan um ve. Upa pakhat bochan ngaimi nih a chimmi cu cha chairman zong ṭuanmi si. Nati nan Khrihfabu cu tiah ka hal i kannih cu Khrihfabu kan si lo, civui kan si, civui. Kan i pum i kan i hmu i kan ṭian ko tiah a rak ti. A chim duhmi cu Khrihfabu a muisam kha a thlum alnak le life together nun i hrawm i chawn a biak nai tein zeipoh i hrawm khawh le hngalh khawh kha a um lo civui bantuk a si tiah a ti. Cucu an tam ruang lawng cu si lai loin a ministry zong kha a si khomi si. Cucu Khrihfabu a muisam kong si lo. Research Khrihfabu kong research an tuahnak i an hmuh khawhmi cu a dammi le a nung a dammi le a ṭhangchomi Khrihfabu muisam cu pahra in an langhtermi Cathiang base in si. Bia an ngai, cawnpiaknak an ngai. Bible ning in an nung, an ṭhang. Cun Paul nih a kan cawnpiak bantukin thawngṭha he aa tlak ning in nunning an hmang kho. Cun lungthlennak taktak a deu si loin a tak a ngeimi an si. Cun panganak ah zumhnak in an ṭhang. Paruknak ah cun aa pumpemi, a cawlcangmi an si. Pasarihnak pakhat le pakhat aa bawmmi, aa zuanhnawhmi, nun aa hrawmmi an si tiah a ti. Cathiang nih hla chung kan sak kha. Ngaihchiatnak kan i hrawm, thilri zong kan i hrawm. Cu bantuk Bawipa phung cu kan zulh tiah ti bantukin nun aa hrawmmi Khrihfabu a harmi nun zong a hrawmmi an Khrihfabu an si ti si. Pariannak cu zultu an ser. Pathian rianṭuantu an serchuah khawh hna, an tunmen hna, an sersiam hna, an hman hna ti si. Pakuanak ahcun aa tangdormi Khrihfabu an si. Keimah, keimah, keimah nih ka tuah tiin aa porhlawmi, a ruamkaimi, aa sunsakmi si loin aa tangdor ngaimi Khrihfabu an si ti a donghnak cu thla a cam lengmangmi Khrihfabu an si. Nihin ah zarhteni ah nubu hruainak in thlacamnak kan tuah tawn. Nu le rian lawng ah kan chiah. Pa le kan i thawh bal lo. Cucu ruah ngaingai hau. Thlacam hi pa le nih chungkhar zongah Khrihfabu zongah pa le nih thlarau in a hruaitu ding kan si nain nu le rian ah kan chiah. Cu zong cu Khrihfabu rianṭuantu kan baunak kha si. Cun cawnpiaknak ah hin nihin ah Khrihfabu hi kan det ngaingai. Laitlang ahcun Bible conference um tikah innkhat ṭhu in kai si. Ṭha te HBA ah TABC ah Bible conference a kai lengmangmi cu an dirhmun a fek bak. Cawnpiaknak dang nih an hin kho hna lo. Pathian rianṭuan ning cang zong theih, pastor te phung an chim zong an tlaih khawh. Nihin ah ka hin kan rat tikah rian rong zong si lai. Thil dang cu kan va huam ko zongah nizan zong Central Area Bible Conference kan tuah tikah mi tlawm tuk kan si, zohchia ai kan si. Training le hin cawnnak le hin hin ah kan bau ngai. Khrihfa hmasa pawl kha lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah atu le tu an i pum i cawnpiaknak an ngai lengmang ti si. Cawnpiaknak kan ngeih lo ahcun nihin ah hin kan fek kho lai lo, kan ṭhang kho lai lo ti kha hmuh khawh si. Cucaah cun cawnnak ngeih nih hin kan ca zeidah a ṭhahnem? Zumhfehnak, dirhmun ngeihnak si. Cun harnak kan ton tikah inkhawhnak, hneksaknak kan ton tikah inkhawhnak kan pek. Cun Pathian bia kha hman tein kan kalpi kho. Cawnpiak, cawnpiaknak hmaan lomi um tikah kan i veng kho, kan thleidan kho. Cun kanmah le kanmah kha kan zumh ning kha confidence kan ngei. Cheukhat cun nihin ni tiang Khrihfa kan si sau ngai cang ko nain nai hrawng cu thi ning law hell ka tla men lai. Thla kan cam khawh lo lio poah, kan i pum khawh lo lio poah hin hell ah kan tla lai ti hell ah kan i thlak. Kan fel lio poah hin nai hrawng cu thi ning le vancung kai ko lai tiah kan fel lio poah hin vancung kai ding ah kan i ruah. Cucu kanmah hrimhrim kha zumhnak kong ah kan dirhmun a fek lo, confidence kan ngei lo tinak a si. Cun ṭihphannak harnak a ton kan ton tikah inzia a tuarzia kan thiam. A donghnak ah cawnnak tam deuh kan ngeih tikah kan kai tikah kan puitling. Zumhnak kongah, rianṭuannak kongah, cawlcanghnak kongah a puitlingmi zumtu Khrihfa kan si. Cucu cawnnak i a benefit a santlaihnak cu a si. Cucaah cun nihin ah Khrihfa hmasa pawl nih an kan cawnpiakmi cu tlangpi kan zoh si ahcun pakhatnak ah Pathian bia cawnnak ah i tel lengmang, ngaih lengmang. Tuchun zong ka hin pumhnak chungah Bible cawnnak kan ngei. Khrihfabu pakhat ahcun Bible cawnnak kha kan phiat lai i tehte khannak kan tuah lai ti si. Khrihfabu pakhat ahcun chawnghlang kan relmi hi kan phiat lai i biaherh chimnak kan tuah lai ti si. Cucu kan tlau lei maw si maw, kan ṭhancho lio ti si. Pathian bia in tah tikah zorchuk lei kan panh si ko lo maw? Pathian bia cawn hi u le nau hna te kan mak hau. Cawnnak cu dirhmun feng ah puitlinnak si an ti kha. Cucaah cun lam Khrihfa hmasa pawl nih nun an kan cawnpiakmi cu cawnnak ah tein-ma an i hrawm, an nun a harmi le sifakmi zong kha nun an hrawm hna, thluachuah an hmuhmi zong kha an i hrawm, birthday tiang zong an i hrawm, cun cawnnak le sangmi zong kha an lawmhpi hna, thluachuah an i hrawm, cun thla an camṭi lengmang, cun Pathian rian ah an i hrawm. Baptist doctrine pakhat ah cun priesthood of all believers zumtu a simi paohpaoh cu tlangbawi kan si ti si. Cu nih a langhtermi cu tlangbawi cu cu hlan ah cun tlangbawi lawnglawng nih mi pakhat a sual tikah Pathian sinah ngaihthiamnak thla a cam khomi an si. Ngaihthiam a halpiak khotu an si. Zapi zaran cu Pathian sinah fuhnak nawl an ngei lo. Raithawinak nawl ngei lo. Tlangbawi nih an aiawh in zeizong vialte ka tuah. Asinain nihin ah kannih cu kan dihlak hi tlangbawi kan si dih tinak cu thla kan cam kho, thawngṭha kan chim kho, Baibal ca kan rel kho, hla kan sa kho. Nihin ah Khrihfabu cheukhat cu hika Mirang church pawl zong zoh tikah chairman ṭuantu zong pastor, thawhlawm ca thlacamtu zong pastor, thawngthanhtu zong pastor, phungchimtu zong pastor, thluachuah petu zong pastor. Pastor pakhat um ahcun pastor nih dihlak kan tuah ko. Zapi cu kan rat te ṭhu sawsawh i ṭin ka si ko. Nihin ah kannih cu Baptist kan doctrine kha kan practice. Thlacam khomi paoh kan i thiah dih, Bible rel khomi paoh kan i thiah dih, hlasa khomi paoh kan i thiah dih, chonghlang rel khomi paoh cu kan i thiah dih si. Cucu kan Baptist doctrine kan hin ah kan practice mi si. Cucun rianṭuannak lei zong a si khomi cu committee zong ah kan tel dih hna. Committee phunphun nunphung zatlang, mission, a phunphun kan ngei hna building ti bantuk kan ngei hna member zahnih zathum hrawng simi cu Khrihfabu ah rian tlaih lomi in ummi an um lo rian an tlaih dih member tamnak cun kan tlaih dih men kho la lo cucaah cun cu nih Khrihfa hmasa pawl nih an kan cawnpiakmi cu ministry ah outreach ah i hrawm i hman i sersiam a si. Khrihfabu pakhat cu pastor an kawl lengmang i ziah nan member pei pastor lak dingmi um ko kha nan lak lo ka ti hna i kan uar lo ti si. U le nau hna i uar le uar lo maw lai kan rel lai maw dawtnak in dah lai kan rel lai timi kha cu nih cun a kan challenge. Uar uar loin lai rel usih law ahodah mi nih an kan uar dih hnga maw? CEBC pastor te kan uar dih kho hna hnga maw? Zung a ṭuanmi kha tah kan uar dih hna cam a si. Uar lo uar loin lai kan rel sual, khua kan khan sual ahcun, biachahnak kan tuah sual ahcun Khrihfabu dam lai lo. A him lai lo. Hmuh khawh, cuan khawh a si. Cucaah cun nihin ah donghnak ah bia vun fun ka duhmi cu hika CEBC Khrihfabu i hruai ning hi leadership training ka pek hna zongah tahchunhnak ka lak zungzalmi cu midang nih kan tuah khawh lomi, midang nih kan practice khawh lomi, kan zul khawh lomi a tuahtu nan si. Cucu zei dah si? Hman khawh a simi paoh cu nan i hmang. Tunmer khawh a simi cu nan i tunmer. Sersiam khawh a simi cu nan i sersiam. A lenglei si loin a chungah zong nan i hmang. Kawl phungthluk nih yua na ka miah yua nuam masa an ti. Caw nih khuachung mi hram kha i duh loin lamhla um khi a va ei ti si. Nihin kan nupi ṭhi ni zong hin tampi cu khua nungak tampi an ko nain khuadang ṭhimi zong kan um cu mu. Cu kan palh pal lo cu phundang si si lo. Mah le minung sersiam khawhmi, tunmer khawh ding, hmang khawh ding si komi hman lo in ni ah kan uar lo. Cuti si tiah kan i hman lo tikah kan i tunmer lo tikah kan i sersiam lo tikah aho dah dam lo? Member kan dam ti lo. Khrihfabu dam ti lo. Kan tong cuahmah kan tong cuahmah. Cucaah cun kan Khrihfabu hmasa pawl nih an kan cawnpiakmi cu u le nau hna cawnpiaknak ngai lengmang hna usih. Nun i hrawm hna usih. Cu hlan kan hrawm bantukin thluachuah zong i hrawm hna usih. Thla camṭi lengmang usih. Ministry ah a rian zong ah hman khawh simi pe i hman in i hman in sersiam khawh simi paoh sersiam si law zultu ser hna usih law cucu Khrihfabu aa dawhmi iang a ngeimi a ṭhangcho dingmi muisam hmanthlak cu a si ko. Cu hlan kan kal tawn bantukin hmailei zongah Khrihfabu iang ngeimi muisam aa dawhmi a ṭhangchomi si dingah hi Khrihfabu hmasa pawl i an nunzia an practice ning le an zumh ning hi i cawn ve usih law Khrihfabu hi kum tampi tiang birthday hmang kho lengmang mi tuanbia dawh ṭial lengmang mi Khrihfabu kan si khawh nak ding caah Bawipa nih thlua kan chuah hram ko seh.